لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. درس هلند، الدرس الثاني، درس هلند. Wa nukuba kenna التعريف بالكتاب. Kitaabe ke, a ni a toxon ni kannan xaxay. Kitaabe ke, ay gonun daga i ta toxon ɲa ni salasatul usul. Hillan nugumun ta toxon ɲa ni salasatul usuli wa adillatuha. Kitaabe ke, ay gon ta toxon ni kannan xaxay, al usulu thalatha wa adillatuha. Naxata nugumun ti kitaabe ke toxon ɲa ni al usulu thalatha al wajibati ala kulli muslimin wa muslima. Karagandugumun ta toxon ɲa ni talqinu usulil aqida lil amma. Tummundugumun ta toxon ɲa ni usulu dinil islami. Ɲerundinŋa i ta toxon ɲa ni mabadiul islam. Idan kitaabe ke honu daxir ke, honu daxir ke ma toxon ŋa ri ni toxonu ɲeriya. Amma a toxon ɲimme lesilindi, a wa sagene katta hilloya. Yala a toxon na thalathatul usuli wa adillatuha, ma a toxon na al usulu thalatha. Honu daga i ti kitaabe ke kama ɲimme, Cheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. An ga na a kitaabun payi, a wa kitaabe ke xilli noxunu ɲugo nanti thalathatul usuli, dingira ɲugo a wa xilli nanti al usulu thalatha. I ti masalan kitaabe ke meri ke kitaabe di. A daxiri nanti al usulu thalatha. A ti ni, فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها. Idan an ga ŋa lale tarnu ɲugonu di, a wa ti ni thalathatul usul. Idan kun daga i ti a yimme ku toxonu hilli naxa, a ma hatan pance ro i do me naxane. Haxatina a ti ni thalathatul usul, haxatinu ga a ti ni al usulu thalatha. Idan ni kun daga nan tarawa xilli illi suka humanten. Amma honu daga i ti la. I ti al usulu thalatha. Ken ni kitaabe yi, Cheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab a kitaabe ɲa ni, a ga ra dabar lemunun dangane, an ta ke kitaabe bakka xore. Letara ni kitaabe a na ga ra dabar lemunun dangane, a gabe hiti xo ke kitaabe moxo, ken ɲa toxon ni al usulu thalatha. Amma ke kitaabe be wo xaranŋen di, ken toxon ɲa ni thalathatul usuli wa adillatuha. Idan i ti ku benu ga nta seda kun ɲa ni kappame ni ɲa xo kitaabe bane ɲa ga ni, a na yi ga kitaabu hillani toxonu ɲa ɲaxambe ho gabe maxa. Al usulu thalatha, lemunu ɲaxallen ke ŋa, ken na loxa ke ya. Amma ke kitaabe toxon ɲa ni thalathatul usuli wa adillatuha. Sahih? Idan ala kulli, o na ti, la haraja alayk, lixen tan kamma an na ke kitaabe xiri, ku toxonu hilli suka humanten ŋa, na sabu ɲa to ano ma ho ɲan kamma, amma a ga na ri an na xiri kannan xa, a xiri thalathatul usul. Sahih? Idan a na ɲa maxa thalathat ke na ɲa irabun banŋen ŋa, خبر لمبتدأ محذوف تقديره هذه ثلاثة. صحيح؟ إذن وهو مضاف، الأصول مضاف إليه مجرور بالتبعية، وأدلة معطوف على ثلاثة. وهو مضاف، وها ضمير مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. إذن a ga na ri nanti a toxo an na bane sugandi, nke a ti nan da ثلاثة الأصول وأدلتها, an na ken ɲa sugandi. Amma lixen tan kamma an na xiri ku toxonu hilli su kamma, an nan ti ثلاثة الأصول walla ke, afan, an nan ti thalathatul usul, walla ken ŋa nan ti al usulu thalatha, lixen tan kamma, la haraja alayh. Sahih, an ga da xiri ho hoy. Yani ken ta gelli kutande o gan xawa ken ɲaana hoy, kitaben toxon ni kannan xa. An ga da xiri ho hoy, an pora ŋa ma. Idan, thalathatul usuli wa adillatuha, kitabe ke a toxon bay kene ken ɲa. Kitaben pa joŋene kita, a ti rahimahullah. Bismillah. Idan, bismillah, an ga golle be ɲaana, an ga ke ɲa ɲaana taqdirun ŋa. An ga na kitabe xarana, ŋa ke kitabe xaren joŋana, dema murana gani ŋa ti Alla toxo barkante ke. Sahande a gani, tagande a gani, mobili wurunde a gani, ho ndambinne gani, a su taqdirun ŋa ɲaana no ŋa. Idan yerani kannan xaxayi, o wa ke kitabe xaranŋen ŋa, o wa ken joŋana dema murano gano ya, ti Allah subhanahu wa ta'ala toxo barkante ke ya. Ar-Rahman, nema yurwanten dunke, Ar-Rahim, nema kiɲandana katta yemme ŋa komondi yemme ba ga na xanu ni neman kiɲandi ken ŋa. Idan, yere mayni a ga joŋe ti ke ya. Yani, o na ti arba'u dalail, dalilu naxatano ŋa ken cigi a da ke kitabe joŋa bil basmala, ti bismillahin konnen ŋa. Dalili hanan ni kannan xaxay. A ri hadisan noxondi. Nanti, كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أبتر. A ri riwaya ɲugodi أقطع. Nanti hoho gani hiya, hi hamminten ɲa gani ken ŋa. I ga na i ken joŋana, i ga nta joŋana ti bismillahir rahmanir rahim ya, ken pini hi kutte ɲa, mana hi naxasinte ɲa na ken ŋa. Riwaya ɲugoti فهو أبتر, riwaya ɲugoti أقطع. Walakin ikhwani, ke haditha be hakene ke da'if, a ra nta sahana. Sahih. Awa gelli muakhiruna nu kuy gon hubenu ga da lampundi al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, kun ɲugonu daga, ala ko haditha ke sanado da jagande ɲa di, Khatib nda hilla, walakin da'if, a ra nta sahana. Idan haditha ke da'if. Idan dalilu naxati a gani bane mbuga di kita toxo mani me dalilu sikki. Idan thalathu dalail, dalilu sikki kun ci ga ga da ke kitabe joŋate ho hana. Allah subhanahu wa ta'ala a gi kitaben joŋana ken ŋa ni Qur'anu ya, mana tartibun banŋen ŋa, Qur'anan joŋaden ni kannan xaxaya. Bismillahir rahmanir rahim, tartibun banŋen ŋa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Idan Qur'anan joŋe ti kannan xaxa bismillahir rahmanir rahim. Idan iqtida'an bil kitabil aziz. Ɲaxaye ya ti kitaben ŋa, ken ŋa ni kitabi xoren ŋa, tunkan digan xanne ken ŋa ni Qur'ana ya. Hillandiya, iqtida'an bi sunnatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hillandi ŋa ɲaxaye ŋa ti faren cunna ŋa alayhi salatu wassalam. Faren ɲa alayhi salatu wassalam, ande letara be xini katta kebe, a wa joŋana ti kannan xaxay. Bismillahir rahmanir rahim. Min Muhammad ibn Abdillah. Ken palle a na ti ila fulan, masalan, ila Hiraqil azimir Rum. Letara ŋa katta Hiraqil ya, Rumi nko ɲimmanke. Mana i sere xore. Idan faren ɲa alayhi salatu wassalam fi rasailihi, a letarun da wa joŋana ti kannan xaxa bismillahir rahmanir rahim. Barka munde ti Allah danke toxo barkante. Sikkandin ŋa, iqtida'an bi salafi salih, ɲaxaye ya ti sere sere samanton ŋa. Ku benu ga dangi nan xaso sere sunu ŋa, i ɲiwi kitabun joŋana ti maniya, ti bismillahir rahmanir rahim ya. Al-Hafiz bin Hajar rahimahullah wa terne ke kamma, an ga bayi kitabun joŋana ti kannan xaxa ya, ti bismillahir rahmanir rahim. Sahih. Idan tuku dalilu sikki sababun ŋa, a di kitaben joŋa ti kannan xaxa ya, bismillahir rahmanir rahim, ɲaxaye ya ti tunkan kitaben ŋa, ɲaxaye ya ti faren ŋa, ɲaxaye ya ti sere sere samanton ŋa. Ikhwani, sado garno ke kitabe di sere gabe a di, i nda kitabe ke toxon pay Thalathatul Usuli. Na kitabe ke daga moxon pay wa ɲaxambini. Warni a tuinten ni nanti leselinu sikki yan xarne kitabe ke noxoni. Amma ikhwani, an ŋarni maniya, an ŋa lesunu, an ŋa hinu naxati hana xarna. Nanti kuntu yanga i wajabinten ŋo kamma. A halla an nari hinu sikki tana xara. Nanti kun xa ga mani i ga ga i tuyenŋa a wajabinten ŋo kamma. A halle an nara xara gade. Nanti kebe ga ni dina telongonten ŋa, ken ni Ibrahimu dina ɲa yi. Na tawhidun konanda, na hilla kappen konanda. Ken palle a ni an nari kiɲe lesilinu sikki tana yi. Sahih? Idan ni ti haqiqa o gana tona ke hay. Awa ho gabe ɲaxambini, ikhwani, haqiqa xarlen gabe ano ŋa wi ɲaxambini. O na ti alhamdulillah. Ke kitabe be hay kene ke ya, muqaddimanu sikki wano ŋa sada ŋa kiɲe kitabe ɲimme ya. An to agun nallade. An ŋa muqaddimanu sikki xarna, talatu muqaddimatin. Muqaddima hanan ni kannan xaxa ya, nawtu i'lam rahmakallah. Sahih? Nan daga wara ma, fabada bil ilmi qabla al qawli wal amal. Sahih? Idan, ke ha kene muqaddima hanan ŋa, hinu naxati ano ŋa, i wajabinten ŋa mukallifunun kamma i ni tu, idan kitabe ta sene kun kamma. Muqaddima hana ŋa na sehe ke kamma nan dugu ta ŋarni muqaddima hillandin ŋa. Ken xawa girindana, i'lam rahmakallah, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima. Nan daga wara ma maniya, nan daga wara ma, ala inna hizballah humul muflihun. Ke muqaddima hillandi ga sene tawhidu rububiyya, ado tawhidul uluhiyya, ado alwala'u wal bara'u. Sahih? Idan, ikhwani, muqaddima sikkandin ŋa, ken xa jongene, i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi. Nan daga wara, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Ke muqaddima ga sehene fi bayani tawhid wa diddihi. Tawhidin banganden da ado tawhidin tayne. Ŋa jiki sasanda hame kitade. Muqaddimanu sikki, an ga na ku xara biran be ani, an nari kiɲe kitabe ke mimmimme, thalathatul usul, an nari kiɲa imme. Fa idha qila laka mal usulu thalatha, kitabe ke mimme ha jongene renye. Sahih? Ken palle an ŋarni leslunu sikki xara, leslunu kube an ga tirindini a xaburun noxondi. Konan kamanŋa. Sahih? Kan dina nan dinanŋa. Kona ŋa nabi ɲimme ŋa, ku leslunu sikki kitabe ke sene ko a kamma. Inda ti leslunu sikki ku sikki yani leslunu kuya. Kona n kamanŋa. Kan dina nan dinanŋa, kona ŋa nabi ɲimme ŋa. Kuni leslunu sikki a be so a tirindini ya. Sahih? Idan kitabe ke sene ku sikki a kamma, xa ku muqaddimanu sikkiyano ŋa, sado an ga kiɲe kitabe ŋa, ŋa ku xarna hana. Sahih, kuda an na maxa ti kamma o ga na, na ti naxato wajabinten ni, a na sage tini sikko wajabinten ni, ken palla a na sage tini xa ga di, tawhidi ni ke, a taynen ni ke, yani a wa ɲaxambini, an ken da kitaben jonŋa nanti leslunu sikkiyana di. Naxato do sikko ɲamani me ya, ku ɲa ɲeru ya. Ken palle alli dungari hitana di, ken palle ane alli manini leslinun cikkiya. Yani a wa ɲaxambini haqiqa ŋa, walakin an ga na tu nanti janka, hinu sikki ŋa kun xarna mingan kiɲe kitabe ɲimme haqatin be a wa ne wonan kamma. Ku lesinu sikki be ha kene ke, to anon diga munni sikku a yidi. Hanangumun ti, i ti ku lesilinu, ku muqaddimanu sikki be ha kene ke an ge xarna. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, a xarlenmu ɲa le tarnunu koy, a xarlenmu ɲa nda kuro kitabe ke kane ko muqaddima. Sahih. I ti ay me kitabe, i ti ay me le tarne xarlenmu ɲa ndi wara kane. Idan ay me kitabe ɲongene minna, fa idha qila laka mal usulu thalatha. Sahih. Walakin ke digame daif, ke lampuntenni. Hillandi gumun ti, kunu ay miya letarni, mana Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ay miya kitabuni, ay miya letarani ku muqaddimanu sikkiya. Sahih. Nka a mi dabari kitabe ke kane. A di duran dabari ya muqaddima hana ke, hillandi ke, sikkandi ke, nxa a xarle munda ŋari kuna han xoren ni, i do kitaabe ke a me wutu xa, i da wara kitaabe, i sikki wara kitaabe ke kaane, ko muqaddima. Amma Muhammad bin Abdul Wahhab ale taranu ne, nxa i me mi wara kitaabe ke kaane de, a xarle muɲa nda ŋari i do ke kitaabe a me wutu, i di wara kitaabe ke kaane, ko muqaddima, haranke ŋa na xarana, an ta tu nanti nta baka me di, an na simana sunu kitaabe baane ɲa na ɲi xa kempeti. Letarnu sikki do kitaabe baane a hammaxa. Amma i suni sere baane ɲa xalle, nxa ke mi ka huma me kundu. Sikko ke ni dura, kitaabe ke dura. Mana, sikko ke hoho baane ni dura. I da sikko ke ka huma me, nan caage xadi ni do ke kitaabe ka huma me. A xarle mun koni. Sahih. Sikkandi gumun ti, i ti la. I ti Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ay me an da kitaabe ke dabari. Ay me an da wuta xanne maxa na ku muqaddimanu sikkirtan dangani, i na han xoren gani, a do muqaddimanu ku sikki do kitaabe ke, i wa me timmandini na aqida sahanten bangandan dangani. Kunti ay me an da kitaabe ke dabarin ken ɲa moxo di na muqaddimanu sikki wara kaane ken palle na likiɲe kitaabe ke me ya. Sahih. Idan digamu ku hilli, digamen na ken ɲa kaman, ho hana ay me letarnu ɲanin xa ken mi wara kitaabe ke kaane. A xarle muɲandi wara kaane. Hillandi, i do kitaabe ke ti baane, nxa i me an da wuta xanne maxa na ku muqaddimanu sikki wara kitaabe ke kaane, i na han xoren dangani, ken pallari kiɲe kitaabe ke ya. Idan ku digamu hille, an ga ra hoho tu ke di, an da digame a wutu ke be haminten gani. Sahih, amma nke nta sugande ɲa, nta jitande ɲa nan dangani. Sahih, sasa o da hami, muqaddiman ku gani ke be ya. Ken palle, o harno ke be di, rifqul muallif, kitaabi dabarana ke a hinnen ŋa, bil mutaallim, ti tuwaaxu murana ŋa. Sawa'un, a su an bana, kana qari'an, ke tuwaaxu murana ga ɲa ga ke kitaabe xarana wa, aw mustami'an, ma ga ke kitaabe terinkana ti taru ɲa yi. Hayinde Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, a hinnanten ga ŋa moxon be. Wa hirsihi, a do a hammen xa ga ya, ala ta'limihi, tuwaaxu murana ke xaranŋen da a hamen kamma. A ga mundan na ke kitaabe hami, a ga mundan nan dinan pahami, hayindi a ga hinanci handangan moxon be, a ga di kitaaben jonŋa, a ga ke be konnan ken dangan. A ti i'lam, tuyi. Sahih? Ikhwani, tuyi, al-ilmu, tuwaaxun ŋa, walla ga na liŋa nda wo na ti, maratibul idrak, legen ŋa walla tuwaaxu a martabun ni tummu yi. Ho hana i wa tini ken da al-ilm. Hillandi i wa tini ken da al-jahlul basit. Sikkandi i wa tini ken da al-jahlul murakkab. Naxatandi i wa tini ken da al-wahamu. Karagandi i wa tini ken da ash-shakk. Tummundi i wa tini ken da al-dhannu. I wa tini ku wa da usulul fiqh ni maratibul idrak. Sahih? Ku tummi ho ha kene ke inta heti baane ya. Sahih? Amma yere nta munda ni hatan pancan dangani kudo, an na maxa ɲaxambi yere. Amma i hatan panci dingira ŋa no ŋa xeregere usulul fiqh ndi, insha Allah. Idan yere be ha kene ke a ti rahimahullah, tuyi. Rahmakallah, yelli Alla ga nan pinna. Xa hayindi a wa an xaranŋundini nan pahaminde, a sagene xadi a wa duwan nan dangani. Na sabu ɲa kebe ga ni na seren xaranŋundi walla na xiri katta dinan ŋa. A wa gelli a kamangaɲe ɲugo ya, an kiɲe maksudun ŋa ɲi serene ya ga hinnene soron ŋa. Amma an ga na sere xote ɲa soron kamma, an ga nta hinnene, kame to a ga na maxa soron ŋa wurunan ŋa. Ma ke a heti. Kame hame ga na maxa an to a ŋi tuba ka soron di. Ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala ti faren xibaren di, ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Sahih. A ti xadi, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Idan hinnen xa ga ken ŋa gelli maniya, ken ŋa gelli sababu yugo ay kebe ga an xirinden ŋa, dan xaranŋunden ŋa, ga newundinan maxa. Ken ɲa ni ke kitab dabarana المؤلف رحمه الله المجدد, a ga munda, a da ga hinnenan ŋa, a da ga munda an nan dinantu, a hay ga duwa an dangani nanti yelli Allah subhanahu wa ta'ala ga nan pinna. Sahih. Warni a wa gelli hadithanu ŋa, i ga tini kubenu ga المسلسل الأولية. Haditha ga no i ga tini الراحمون يرحمهم الرحمن. Ke haditha be ha kene ke musalsal ɲa ni, i ga tini kube da awlawiyya, mana kubenu ga ni ho hanaŋo. Na sabu ɲa haditha ke hillandano, faren ga da hilla moxon be, a hillandanan tusu da hilla ke ɲa moxo bane a di yedde gana. Idan, nta munda na senya haditha ke kam manna ma bu maksudi ke noxonde. Nkan tuwaxun na lara ga da duwanŋe be ɲanda, sere be ga na ga nta munda nta ke duwanŋe ɲananda. Sahih, yelli Allah subhanahu wa ta'ala ga nan pinna. Ikhwani, nke da nke meni koy nanti Cheikh l'Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab a ga duwan no dangani. Nke da nke ni koy. Walakin a hinne dangana hay ga duwan da. Ati rahmakallah, yelli Allah ga nan pinna. Annahu hincanen ŋa a harni ho koni. Yajibu, a wajabini, alayna, o ku kamma ho hana. Alwajib, wajibin ni hillo ay. Alwajibul ayni, ado alwajibul kifai. I ga na ti ke wa wajabinan kamma ayni. Sahih. I wa tini wajibatun ayniya. Mana kebe wajabinten ga nan kamma, sere tana ga na hara ɲanta xenne bakanten kamma. Sahih. Masalan, farlancallen ni wajiban kamma, duna su ga na salla, an ken xalle ke sorono wa. I wa tini ke da alwajibul ayni. Amma hono ŋa i wa tini ken da alwajibul kifai. Honu ga na ɲa xenne bakka kubenu ga ma ɲa kamma. Misale di jihadu. Honu ga na jihadu ndabar, jihadu ni wajiba. Xa honu ga na ɲa xenu baka honu kamma. Sahih. Yere be hay kenen ka ga ta wajabini kan ŋa jabendi wajibi xerexerente. A wa wajabini. Sahih. Be su kamma ko a ta wajabini kono kamma. Alayna, o kamma. الضمير يعود على المكلفين. Alayna, o kamma konu. Uyayna dunkonun kamma wa, Madri'iyya wala Huraymala. La, ala al-mukallifin, a wajabini mukallifinun kamma. Alayna, na ke sagene katta kannan xaxay, o ku mukallifinu. Mukallifin ni kannan xaxa, an baligaaxu haqiren ŋa, an toxo ɲaana mukallif. An ga ma baligaaxu haqiren ŋa, an ta xilli mukallif. An baligaaxu ga waxante turunti haqiren ta, an ta xilli mukallif. An baligaaxu haqiren ŋa, ke an xilli nanti mukallif. A wajabini wajabi xerexerenten ŋa. Sahih. Haranken ŋa ma katina hatan pance tanarti nanti alwajibu al-ayni wal kifanati yajibu, a wajabini wajibi xerexerenten ŋa alayna, o ku mukallifinu kamma. Mani ŋa jabino kamma? Ta'allum arba'i masaila, masalanun naxati tuyen ŋa, ken ŋa wajabini o ku kamma. Sahih. Al-masail jamu mas'ala. Masail ni masalanun ga bunye. Masalanun naxati kun tuwaxun ŋa wajabini wajibi xerexerenten ŋa konu kamma, o ku mukallifinu kamma. An ga duna noxu su mukallif ɲaganan ŋa, ku masalanun naxati be hay konni, i tuwaxun ŋa wajabini an kamma, wajabi xerexerenten ŋa. Duna su ga ni tu an ke ga nta tu an ta ŋa sana. An ma ga ni tu an ke ga nta tu an ta ŋa sana. An paba ga ni tu an ke ga nta tu an ta ŋa sana. An lemme ga na tu an ke ga nta tu an ta ŋa sana. An kiina ga na tu an ke ɲaxare ga nta tu an ta ŋa sana. A wajabinte ɲaana baane su kamma. Zakaran kana aw unsa, an ga ɲa yugo, an ga ɲa yaxare, madama an ga ɲa mukallif ŋa, An baliga wa halle mukallif ɲa ga na ŋa nanti lemine ɲa ni ŋa, ken ta no صغارا أو كبارا. Madama taklif ŋa ri, an ɲa lemine yo an ga mukallif na nan duguta, a wajabinte ŋa an kamma na ku masalanu naxati tu. An cin ken ɲi me ga ga xura an, a wajabinte ŋa an kamma na ku masalanu naxati tu. Sahih, wajibi xerexerente ŋa. Idan, ken palle a harni masalanu ku naxati kono dangani. A ti رحمه الله. الأولى، mana المسألة الأولى، masala hananŋa. العلم، tuwaxu ŋa. Masala hanan ni kan nan xaxi, العلم، tuwaxu. Ikhwani, tuwaxun ni hillo ay. Sahih. O na ti العيني a do الكفائي. Tuwaxu be ga ni tuwaxu xerexerenten ŋa, an ke ɲimme na tu, a do tuwaxu be ga ni tuwaxu wasanten ŋa, honu ga na tuwaxenu baka kuttun kamma. Ku do ho maxa daga to ma ke ko taxana, taxano ɲi wajibi ɲa kamma, o da wajibi ɲa xallen ko. Sasa xallen ni kan nan xaxay tuwaxu. Tuwaxu xerexerenten ni kan nan xaxay. Duna su ga na to a ma xenu bakan ken kamma, har an paba walla an ke ɲaxara an kina ga na debe ŋalmamin ŋa. A ga sallin tu soron ŋa, an ke ŋa nta salli moxo tu, yala a xenu bakan kamma wa. Tuwaxunu benu ga ni wajibi ŋa an kamma, i xerexerenten ŋa an kamma, i wa tini ku da العلم العيني. Tuwaxu ko be ga ni tuwaxu xerexerenten ŋa be su ka humanten kamma. An palle nan mukallifin na. Tuwaxu hillandin ni kan nan xaxaye العلم الكفائي. Tuwaxu be honu ga na tuwaxunu baka kuttun kamma. Yala wajibi ɲa ni mukallifin tu kamma na xetaxanden xarawa. La honu ga na tuwaxunu baka kuttun kamma. Wajibi ɲa ni be su kamma na huriyan xe moxon xarawa. La honu ga na tuwaxunu baka kuttun kamma. Idan kundi menu xawra wa tini kunda الكفائي. Honu ga ni tu سقط عن الباقين. A xenu baka kuttun maxandi ŋa ni. Amma ho xerexerente wajibi ɲa na an ɲimme kamma na ken tuwa. Duna su ga na tu, an ke ŋa ma tu, wajibi ɲa na an kamma na tu. I wa tini ke da العلم العيني. Idan a ga ti ho hana ke tuwaxu ni kan nan xaxaya. Tuwaxu xerexerente, tuwaxu ke be wajabinten ŋa be su kamma an palle na ɲa mukallifin ŋa. A ti وهو, ken tuwaxu ni kan nan xaxaya. Warna ga ti tuwaxu ho haqire la yan kana mekanisaxu ɲa ni wa, ma be wurunde ɲa ni wa, ma ho ani ay, a hatan pancina ga do tuwaxun paso be ya. Tuwaxu, a wajabinte ti n ke kamma, wallahi, na ma toro suronden xara. Ma wajabinte a ni n kamma. A wajabinte ti n kamma na arjo dabaren xara. Amma kan nan ŋa jabinten ni n kamma, gelli tuwaxun ŋa, a hay kene hatan pance ɲa na kun kamma. A ti وهو, ken tuwaxu ya, معرفة الله, ken ni Alla tuyen ɲa. التفريق بين العلم والمعرفة، لغويون i me soxe ŋa di. Yala العلم a do المعرفة, i ni baane mi heti baane. Hanangumun daga i ti heti baane. Ilmu ŋa no ŋa, ma'rifa ŋa no ŋa, i ti المعرفة, i ta ken ɲa n xerexerenta dinanta kan nan xaxay, dinanta العلم. Sahih, mana ken ɲa n xoto dinanta ilmu ŋa, amma i gonun daga i ti la. I ti العلم، المعرفة, i su ni mana baane ɲa. Idan, Cheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, ku benu ga daga day, a ken ŋa gelli kun ŋa. Idan, o ko xa kayinay, العلم a do المعرفة, i su ni baane ɲa. Idan, a ti ho hanan ni kan nan xaxay, معرفة الله, Alla tuwaxun ŋa. Ibn al-Qayyim رحمه الله, a ti, من عرف الله, yemme be ga na Alla tu, بأسمائه, an da Alla tu ti toxonun ŋa, وصفاته, a da maxankutun ŋa, وأفعاله, a da gollun ŋa, an ga da Alla tu tuku sikkiya, أحبه لا محالة, a kaman ŋa Alla xanna. Sere su ga da Alla tu ti kuya, An nta hilla kappe ɲaana, an nta bida ɲaana, an ŋa Alla xanna. Amma an ga ma Alla tu tuku sikki ya, ikhwani, an na Alla xanu a xote. O ra wati nan ta ɲaana yimme. Idan na Alla tu kan moxo xa ga di. Amma nan peta an na to era a ga ti kitte a kitten na kan moxo. A ga ti yeso a yeson na kan moxo la. Kun ahlu ta'wil a galle. Alla tu an ga tonŋondini tayi ti tuwaxu be ga an xille an ga tonŋondini tayi. Alla tu tuwaxu be ga sikki a ga ra kiitu be nurti an ga kun ŋuttu. A ga tanna kebe dabara an ga dabarna, a ga tanna kebe toxono an ga toxono, mana na Alla tuwaxu ŋa ke yi. Amma ge a resin kamma, a na kamma kamma o ga o na ti la, a ɲoro a resin kamma ɲa moxo be ga n xawa tayi. Amma kun ta moxon tu. Idan ke tuwaxu ni ya, tuwaxu kebe, an ga batta ti tuwaxu be. Nxa an ga kube na maxan kutundi ti tuwaxu be la, ken peti. Idan ho hanan ni kan nan xaxayi Alla tuye. Wa ma'rifatu nabiyyihi, a do annabi ɲimmen xaxa tuyen ŋa. Tuwaxu be ga sikki, a do sunna be ga ra an ga wuttu. Tuwaxu be ga sikki an ga ɲaxenayi, ke tuwaxu ani. Wa ma'rifatu dinil islam, a do silamin dinan xaxa tuwaxun ŋa. Amma silamin dina, a manan ni kan na ŋa yere. Mal maqsud bi dinil islam? Konu daga i ta manan ni silamin dina ma'rufa tu intenne. Hillandugo mun ti la, a manan ni kan nan xaxayi. Mana silamin dina n ga ra gollu benu mundan maxa, a da ga ra kiitu benu mundan maxa. Sahih. An na kuntu silamaxun ti na ke golli kundu a, ti na ke kiiti kundu a, ti na ke toxono kundu a, i ti manan ni ken ɲa. A do silamin dinan xaxa tuwaxun ŋa, ti maniya bil adilla. Yere a ma ta an na silamin dinan tu ti maniya ti korosu gillun ŋa. A ma ta an na tu xa ti xaburun do tantanun gaboyen ŋa. Ti maniya ti dalilun ŋa, dalilen xa ni hillo ayi. Alla ti Qur'ana di, faren ti sallallahu alaihi wasallam hadiya sahanten di. Idan silamin dinan lanta wutu ti yonki lungun xaxa ya. A ti kan moxo bil adilla, adilla jamo dalil, ti dalilun ŋa. Dalilun ni hillo ayi, annasayni nasinun pilli. Walakin bil adilla, sharhun nanu ɲugoda sagandi kata sikko ke ayi. Bil adilla, an na Alla tu ti dalilun ŋa. Bil adilla, an na faren xaxa tu ti dalilun ŋa. Bil adilla, an na silamaxun dinan xa tu ti dalilun ŋa. Idan, i da bil adilla ke sagandi kan na kati sikki su ya. Amma hanangumu ke bo ga di xara, o ga di digamen ko ta hanan ŋa, kun ti bil adilla ke sagene kata kan nan xaxayi, dinul islam, silamaxun dina. Idan a gelli hone ŋa xarle mandanga ne ran na sagandi kata kan nan xaxayi, silamaxun dina. Idan hinu na ta yere, i tuwaxun ni wajibi ɲe mukallifi be su kamma, i ho hanan ni kan nan xaxayi, ken ni tuwaxun ɲe. Sahih. Kan tuwaxu Alla tuye, faren tuye, silamaxun dinan tuye ti dalilun ŋa. Ken ɲan Ibn al-Qayyim ti. I ti hadama, Ibn al-Qayyim ti, kamalul insani madaruhu ala aslayn. Hadamarenmen timmen ŋa lesununu hilli a kamma. Ma'rifatul haqq min al-batil. Na tonŋun tu bakka garen noxon di. Wa itharul haqq ala al-batil. An ga na tu nan duguta, an na sugandi garen kamma. Hadamarenme ŋa timmene ti ke yi. An ke ŋa na an ga Alla bata kundun ŋa, an ke nta tonŋun tu, a ra ɲi na an ga bata hilla kappen kamma. Nxa tonŋun ɲa tu hana. An ga na tu nan duguta maxa ɲaxaran xaɲe de, an na sagana tonŋun cugandi garen kamma. Idan hadamarenmen timmene ti ku hinu hilla. An ga ma ku hinu hilla kita, an ma timme hana. Duna di o wa me kane ti ku yi, laxara xa o wa me kane ti ku yi. Tonŋun tu an na sagara baka garen di, an ga na tu nan duguta an na sugandi gare ke kamma. Mana an na garen toxono ŋa, an na tagen campata, an na tonŋu ke wutu, an na golli tay. Do ken cabu da dinan di gana ho ko nan dangani tina dalilen ko yanga. Ken ga he, an ga xa fuɲana. Idan, ho hanan pay ka ku sikki be hakene ke, xaburun noxondi an tirindini ku yi. Awa, salasatul usul, a ri sehe, a sehene kulle silunu a kamma, kulle silunu sikki. Sahih? Kitabe bangar na gara salasatul usul, a sehene ku bane a kamma. Alla tuye, faren tuye, silamaxun dinan tuye ti dalilun ŋa. Intaha, o tanan taxa no ku gaye. الثانية، masala hillandi gelli, ku masalanu naxatiya. العمل, gollen ŋa be, ti maniya, ti tuwaxu ke ya. Gollen ŋa ti tuwaxun ŋa. Na tuwaxun muru ken ni wajibi ɲa an kamma. Hillandin ni kan nan xaxay, an ga na muru nan duguta nan golli tay. Sahih. Ikhwani, ho gabe a no ŋa lenki, tuwaxu murunden ŋa maxa ɲimme tampindi i nta ɲaana. Sahih. Zuhri rahimahullah, a ti hadamarenme ma Alla batu ti honne su yi, ke be ga n pasoŋonta dinanta tuwaxun ŋa. Imamu Ahmadu xa ga ti, a ti soron ŋa hatajini katta tuwaxun ŋa, dinanti hatajen ŋa katta jindo yigen ŋa. A ti warna ŋa hatajini katta jindo yiganden ŋa kiyen di ta hillo ma ta bane walla ken xawara. Amma an ŋa hatajini katta tuwaxun ŋa tan negoyen ɲirigayen xenpanŋe. An ga hatajini nego ke haqqe be da, an ga hatajini tuwaxun xay ken xenpanŋe. Amma an ga na tuwaxun tunan duguta mani tanana non ŋa na golli. Sahih. Ke ko nanti tuwaxu muren cireɲani. Ibn al-Qayyim ti tuwano nga tuwaxun cana ti dawa be ya. Ho ho do ken da nta ɲera valeur ndi urgintaxu ndi ma ga nta sedun purum pore. A do ken bana ɲera. Ken ga ho tana su ga no ken da wan pasa su ko manten ŋa. Darja be ga dangani. Idan an ga da tunan duguta manina no, العمل به, nan golli ti tuwaxu ke ya. Fudayl bin Iyad rahimahullah. A ti, لا يزال العالم جاهلا حتى يعمل بعلمه، فإذا عمل به كان عالما. A ti tuwaana nta gilli sankunte ya ma ga n golli ti tuwaaxu ŋa. An ga na golli ti biran be a na ɲa tuwaana ŋa. Nxa an ga ma golli ti an peti tuwaana ŋa. Sahih. Waki' ti rahimahullah. A ti xa ra du deema hadisan durusinden di ta gollen ŋa. An ga na mundan na hadisa be durusi, a golli ken paxati an na durusi, ken ŋa n deema na durusinden ŋa. Salaf salihina nu ɲi, i ɲi du deema na tuwaaxun tanganden di ta gollen ŋa. I ga na mundan na tuwaaxu be tanga, i wa gollini na tanga, an ga ŋa la sabatini maxa. Sahih. Idan lesli hillandin ni kan nan xa ga i na golli. الثالثة، masala sikkandi ŋa gelli ku masala nu naxati ya. الدعوة، xirinde ŋa, إليه، kattay, katta kanna ŋa. Hanan gumun ti xirinde ŋa katta tuwaaxu ŋa. Hillandi gumun ti xirinde ŋa katta golle ŋa. Sikkandi gumun ti damira ke a sagene katta على المتقدم, ho ke be ga dangi. الدعوة إليه، xirinde ŋa katta ho ŋa, ho ke be ga dangi, kan nan dangi hinu hilli tuwaaxu a do nan golli tay. I ti warni tunkanti, هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. I ti الهدى, a ni kan nan xa ga yi, العلم النافع، tuwaaxu nahante. ودين الحق، a ni kan nan xa ga yi, العمل الصالح، golli sire. إذن الدعوة، xirinde ŋa, إليه، kattay, kan nan xa ga yi, katta tuwaaxu ke ya, a do nan golli ti tuwaaxu ke ya. An ɲimme ga na tuwaaxu muru na kita, an ga da golli, an ma duguta harsa de, soron xiri katta tuwaaxu ke do tuwaaxu ke gollen ŋa. Sahih. Ken ɲa ni Ibn al-Mubarak. A ti tuwaana ŋa na xutungana, wa ga ɲa baxile ŋa ti tuwaaxu ŋa, Alla wa jarabini ti hinu sikki ya. Ho hana a na kara tuwaaxun na daga ta kallen ŋa. Warni, Sere be ga di wuɲa soron xaranŋundini, an ga na kara an tuwaaxu ke ma daga tankallen ŋa. An kasetunun ŋa halle, an kitaabun ŋa halle, an xaralenmun ŋa halle. An nan tuwaaxun toxo duna di. Sahih. Amma sere be an xara, amma sere xaranŋundi, amma sere xiri, amma sere hoho, ken kama n ga na kara i ga n burunu moxon be, an tuwaaxun ŋa buruni ka hinan ŋa. A batten na minna, an kasete halle wa, an kitaabe halle wa, an xaralenma halle wa. Idan ho hana an na kara an tuwaaxun na daga dan batte an xaburundi. Alla an jarabini ti ke ya. Walla ken ŋa he, Alla nan jarabi xa nan mungundi an tuwaaxu ke ya. Taban, soro benu i ga kara nan duguta, a halle i ga balli baka maxa. I nta muraja ɲaana, i nta kitaabun payini, ixwani, na kan moxo. I mungu ho gabe ya. A ho gabe, gabe, gabe a na non ŋa. O da ken gabe ŋari. Idan sikkandi, walla ken ŋa he Alla nan jarabi, an na tunka ɲugun batu. Hoho nda mbinne ga da ko an ga ɲaana halalen ŋa, hoho ga nta gemme an ga ɲaana haramen ŋa. Ibn al-Mubarak ti sere be ga na kutunganaaxu ti tuwaaxun ŋa, ku sikki taaxu ti Alla wa n jarabini ti baane di. Sahih. Idan الرابعة, masala naxatandin ŋa, الصبر, sabaren ŋa, على الأذى, tooran kamma, فيه, a di kannandi. فيه, ay gonunti mani di xirinde ke di. Warna an ga na tanga xirinde ɲaana, an ga jarabi gabe kitta. Ken ɲa ni ga ti ميدان الداعية صدور الرجال. Xirindana. An balonteren ni kan xaxay soron gijimmo. Xirindana an ci sunu ŋurundiran ni kan nan xaxay mana kursi mbira soron gijimmo. Ixwani, balokata na ŋane balokata tere ke di sasa. A ra daga na nuxu yugo singa ɲaana no, a ra daga na nuxu yugo gumba ɲaana, a ra daga na nuxu yugo senxulle ŋa na, a ra daga na nuxu yugo botoxa ŋa di, a ken ken na do mani bata, na do balo ke a bata, wa sikka su di. A ra wa ɲaana hanken na katta doru, a ra ɲaana hanken na katta doru, nxa ken xoni na do kan nan bata, a ga do kebe bata, kebe toxo ŋa ni balo. Yala a ti ni ken ta daga na do doru, i warni na sabu ɲa, no ŋa kunda kunduwa, ma balo ŋa ma kiɲe no, ken ŋa wa da da bati. Sere be ga na sasa an ga siwurundina kursi mbiran ŋa. A ga jama ɲaana me hirni. Dingira go no senxulle ɲaana no, an ke ŋa na ti n ke di n ci nta baka do yere ŋa, senxulle ŋa no ŋa. Yala i wa n kontene hirindano ndi wa? An da kontene hirindano di warna ma wuro. Idan, sere be ga ga xirinde ɲaana, a na ken ɲa moxo di. An ken xaxa me hirni dingiran ni kan nan xaxa soron gijimmo. Warni balo katana na i maksudun kita mani a balo ŋa nuxusan daga da mundu. Kebe ga sin xaxa wurundini ga me hirinde ɲaana, anti maksudun kita mi ga ti ŋuru do dingira be a ga ŋuru do yere ɲaana kuttun cama. Idan an ken xaxa ga soron ɲa xilli, kan maksudu nan ken xaxa maxa i na tonŋu ke wutu. Soro ku alhalan ga nta bana moxon be, i yeson ga nta bana moxon be, i gijimmun xa nta bana kunduɲe. An ga sere go xilli katta tonŋu ke, a na kusanta xa duŋe tay. An ga sere go xilli katta a na maka. An ga sere go xilli katta a na mpenta. An ga sere go xilli katta a ga na kiɲe saxa ŋa na kiran bonondini. Maka heti. Nkan ke nga xirindina, yala Allah wati nin kena soro be nu sirunga nin kena kumbana xilli wa. A ko balo kata nan xara gante tini sikki yere bane ya. Ay maksurun kita ga kebe muruna wa kita wa. Kebe ga ga singurundini a ga kebe munduna ga na sigi no kubane ki ke sinta gille ra haram pare na wa kita wa. An ke xa ga na tuwaxu nga be ɲani ke maxa nxa soro be nu sirunga ne maxa hinne nne na kumbana xilli an ga kebe munduna nga kita wa. Idan ku warono botoxandi warno hanken yi sugula noqu yigo warno a tanan noqu an ken xa ga na kunduɲe. An ga sere go xilli a sondomen kenne ɲen. An ga sere go xilli a sondomen noxo botoxaɲe. An ga sere me ga xilli a sondomen noxo gumba moxo ɲa an ga rono ke sudi. Idan an na mani ɲana, an ke nga kebe mundu mannan tere ke sukliya honne, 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 kuda an ga kebe munda an na kiɲay. Amma xirna an ga na ti ga sere su xilla sunya sere sere ɲe, an xirnden tara gana kane. Warni, an ga kempene soro dantan ta xirnden ŋa ŋun noxondi. Nga jiki, hame kite misale ke. Sahih. Idan, ken ɲa na ti sabaren ŋa على الأذى, toran kamma, فيه, a di, mani di. Ikhwani, nda kaga da hana ŋumun ti xirinden di. Amma hillandi gumun ti الضمير يعود إلى جميع ما تقدم. Damire ka sagene kata sikko kebe ga dangi. Sabaren ŋa toran kamma فيه, tuwaxu ke murunden di. فيه, tuwaxu ke gollen di. فيه, xirinden di kata tuwaxu ke ya a da gollen ŋa. Idan a sagene kata kannan kaga العلم، العمل، الدعوة. صحيح. Idan ke a ɲurwante yere an na sagandi kata kusekiya. Warna an ga tuwaxu ɲa murunu a hatajini sabare ɲa. An ga tanna tuwaxun xa gollini xa a hatajini sabare ɲa. A yandan cinkun ŋara, an nan ŋunon kutu, a ɲa kundu, a ɲa kundu, ke so a konni. Ma ke a he. An ga tan xirindini katta yi, a sumpa sunta ken ɲa. An da gollen joŋe yere ɲa, an xaraminna. Ko nan tu. Ken kota bataro ya gen maɲaŋa wa. A suwa ko nan dangani. Jikku suganta ŋa waruna ŋa. An ga tanga ko inta an ga toxona ŋa. Idan فيه ke a sagene katta kannan kaga tuwaxu ke a do golle ke a do xirinde ke. صحيح. Idan sabaren ni sikko yi. صبر على طاعة الله, nan cabari Alla baten kamma. صبر عن معصية الله, nan cabari baka Alla kuten maxa. صبر على أقدار الله, nan cabari Alla ra kutun kamma. Idan i su ko humanten ŋa yere. صحيح. Ken ɲa ni Imamu Malik, Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra. Malik ti, لا تغبطوا أحدا. Xa maxa ɲaxeyen baane ti tuwaaxun gaben ŋa maxa. لم يصبه في هذا الأمر بلاء. Ma dama tuwaaxu ke kiɲanden di, a xirinden di, a xaranŋunden di, jarabe a ga ma kita. Jarabe ŋa na kita ga sabara kamma. Sahih. Jarabe ga da kita ga sabara kamma hakatin be. A ma gira kamma ken paxati ɲa ni a ga na mani ɲa, a ga na ɲaxa kaman. Allahu akbar. Amma nanti siren xarabani tuwaaxun gabe ŋa maxa, Maliki ti xa maxa ɲaxa kaman ŋa hana de. Warna a ga nta ta ga na jarabi ma sagene do halle. Nxa xa da toxono a ga na jarabi hakatin be. A sabari korinda kita, toranda kita, hohoda kita, ken biren ŋa xa da ken kaman xibaren nata. Sahih, nanti har nga ɲi karsay. Har karsa tuwaaxun me ga ɲi maxa. A ra ɲaana ken paxati ɲi. Na sabu ɲa jar, a ken Maliku be ga ni, i da katu ti gaɲaŋa, an ga katunde ke be tu. Madina noxon di. Sahih. Ibn Taymiya ga ti rahimahullah. Sere be Allah subhanahu wa ta'ala ga na sabaren kinaŋa, na dankanaaxun kinaŋa. An ga ni hilli kita, Allah wa ɲaana immanke ya dinan di. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إذن الإمامة, immankaaxun di dinan da kite ti hinu hilla. Sabare a da na ɲi dankanaaxun kamma, tuwaaxu be ga maxa ɲi dankanaaxun ŋa. Yonki lungu maxa ɲa di de dankanaaxun ɲa ni tuwaaxu ke na no immiya. An ga ɲaana immanke ŋa dinan di. Amma an ke ma sabari, walla ke ŋa na yonki lungu ɲa kamma, an ta lagana kane. I da Shafi tirindi nanti yala seren xara wa maxa fakken kitana to xa ma jarabi wa. Shafi ti seren dambe suntano ŋa nga maxa fakken kita man na jarabiya. An da ti maxa fakke mana wurgintaw. Karsa do wuru tuwana ɲani, karsa do wuru a kundu, karsa do wuru a kundu. Shafi tanta kita man ŋa na jarabiya. An ga na jarabi biran be a ni kita mani na ɲa, an na ri ken kita. Amma sere surantay, immankaaxun kita, na maxa fakken kita, na wurgintaaxun kita, nanti soron nanti tuwana ɲaana ŋa, an xirinden nan kati soron baki moxon di, man nan jarabi, Shafi taranta ɲaana. An ga na jarabi, an ga sabari biran be a ni ken biran ŋa qabulu na ɲaŋandaŋan. Allahu akbar. Sahih. Naam, naam. Ibn al-Qayyim ti yonkin jihadun ŋa martabanu naxati ya ni. O hanan na yonkin ŋa na forcé na wara tuwaaxu murunden ŋa. Hillandi na forcé a na tuwaaxu ke golli. Sikkandi na forcé a na xirinde ɲa katta ke dina ya. Naxatandi na forcé a na ncabari. Sahih? Naam. Idan, kebe hakene kiya, kiya gelli hoy, kebe bangante ŋa ni nantu kuna gati be hakene ke wajibi ɲano kamma. Amma intabihu, ad-da'watu ilayhi, honu da ɲa xirinde ŋa katta Allah subhanahu wa ta'ala, honu da ɲa katta dina ŋa, wonati i suni ɲa moxo bane ɲe. Sahih? Ken palle, a harni dalilun konu kuna gati kamma. A ti wa dalilu, dalilen ŋa qawluhu ta'ala, ken Allah digan xanne ɲa kallanke gani. Naam. Tunkanti, wal asr, n kunati haqatin ŋa. Warni tafsir dan tantuwa, walakin wonta ken place. Ad-dahr, tunkanti kunati haqatin ŋa. Naam. Allah a kunanati honŋa hube gallinŋa dan, kanke dan ken do tana, anta gemmun kunati hohoy maganta Allah. Maxa kunata an pabay, maxa kunata an ɲawulingen ŋa, maxa kunata an putankinen ŋa, maxa kunati hoho ndambinne. Kunati Allah subhanahu wa ta'ala bane. Sahih? Naam. Amma gemme Allah dangani sere suranta kumande ɲana Allah kamma. Awa gemma dangana an kunati hoho ndambinne. A ti kunati haqatin ŋa. Innal insana, haqiqa hadamaren men nonen ŋa, lafi khusrin, a su ka humanten ŋa perdi ya di. I ti manne ra ga ma ti la khasirun, perdanani. A ma ti la khasirun, a ti kan moxo, lafi khusrin. Na koy nanti perde be, perde ke be hay kene kay, muhitun bihi, perde ke gorin katinten ɲa na ti hadamaren men ŋa. A karon cu su ka humante, a kamma wurera no kun cu su ka humanten ŋa. Na sabu ɲa mani ya, fi ke be hay kene ke zarfiyya. Fi ke be a ga ti la fi zarfiyya. Idan na koy hadamaren men nonen ŋa, a su ka humanten na perde a di, perde ɲorinten ŋa ti hadamaren men ŋa, no kun cu su ka humanten ŋa. Allah. Tunkanda jikkunu naxati bugadi kun ŋa na kite soro benu yi. Maganta ku ken ŋa he kutten cuna perde ɲen. Tunkanti illa alladhina, maganta yemmun ŋa, amanu, ku benu ga tongondi, ga tongondi ti mani. Hoho Allah subhanahu wa ta'ala ga da muri maxa in tongondi ti ken ŋa, hoho faren ga da muri maxa alayhi salatu wassalam nanti in tongondi tay. Wa amilu, i ga golli ga gadi, as-salihat, golli sirun ŋa. Wa tawasaw, i ga da me ɲamari na ŋosi me dangani, bil haqq, ti tonŋun ŋa, hoho ga ni tonŋu yi, qawlan wa fi'lan, a ga ɲa digame yi, a ga ɲa golle yi, wa taqriran, a da ga ɲa no ho sabatindiya, wa i'tiqadan, a da ga ɲa no ho tahi sondomen ŋa, i wasi me dangani ti tonŋun ŋa. Tonŋun ŋa no kusu kebe ga n xawa tappi sondome, i wasi me da nanti ke ŋutu. Tonŋun ŋa no kusu kebe ga di golle, wasi me da nanta golle. Tonŋun ŋa no kusu kebe ga ni toxe, wasi me da nanta toxono ŋa, dagana dagana. Wa tawasaw, i wasi me dangani ga gadi, bis sabr, ti sabaren ŋa. Suratul Asr. Idan dalile ɲa ha kene ke nanti kuna gati be ha kene ke, wajibi ɲa na mukallifi be su kamma na kuna gati kutu. Walakin ikhwani, tuwanu ntuku baka ke di kam moxo ga. Ho hana ni kan nan xaxa ali ilmu tuwaxu, tuwaxun na minna ke sora di. I ti tuwaxun ŋa sora ke di. Al iman, tonŋonden ŋa, a ni mani ya, far'ul ilmi wa samaratuhu. Tuwaxun ni itte ɲa yi. Ay ti kitte ɲugo a ni tonŋonden ŋa, tonŋonde ke bugu kan nan xaxa di, a bugu tuwaxu ke a di. Wa samaratuhu, a do tuwaxu ke ittirenmen ɲa ni tonŋonde ke ya. An ga na tuwaxun kita biran be a na, an na ri tonŋondi. An ga na hontu biran be a na, an ga tonŋondi ntay. N xa la tonŋondi nti ho an ga nta ke be tuwa. A ga ti illa alladhina amanu. Dalile ɲa hay kene ken noxondi nanti tuwaxun ni wajibi ɲa be su kamma, o ga na ti tuwaxu. Imamu Ahmadu ti tuwaxu be an tilamaxu laganta ɲaŋani moxondi manna ken tuwaxu tu. Tuwaxu ke be an ga na sanka an tilamaxu lanta ɲaana digamen na ken tuwaxu a kamma. Mana al ilmu al ayni. Yere be hakkene ko horatini yalo ma Qur'ana wure illa wa illa alladhina amanu ken xaraɲana tuwaxu. O na ti ke be hay kene ke dalalatun ala hadha billazim. I wa tini ke da at-tafsiru billazim. Na fasari ti lejimindi honŋa. Na sabu ɲa Alla nta tongondini manna tuwaxu ɲa kita. Sahih? Idan i wa tini ke dangani, والدلالة على هذه باللازم. Dalilen buganden ŋa amanu kamma nanti tuwaxu, a wa ɲaana ti kannan xaxay billazim ti lejimen ŋa. Warna an ga na har turunte ɲa tirindi. Nanti yala sere la tonŋundin ti honŋa an ga nta ke be tu a ti na ranta ɲaana. An na tunu a na hon paso be ga ni ken bire ŋa an na tonŋundi kay. Idan tuwaxun dalilen bugu minna إلا الذين آمنوا. Gollen dalilen bugu minna وعملوا الصالحات. Xirinden dalilen bugu minna وتواصوا بالحق. Sabaren dalilen bugu minna وتواصوا بالصبر. Sahih. Idan dalilun pay kene. Xuratin وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Yala ken maro وعملوا الصالحات do na ti طبعا. Nxa hadamarenme lanta timmene abadan ma lesulunu hillan kitan maxa. An na ɲimme sirondi, an na sage xada, an na sere tana sirondi dan du batte. Tonŋonde, na tuwaxu muru nan tonŋondi, an dan du sirondi. Na golli siren xaxa dabari, an da ɲimme sirondi. Nxa toxo kannan xaxa an kappallenmu. Sahih. An na mani ɲaana na kun xa ɲamari ti hisiren ŋa ni hata bako bure maxa ni xiri. Ken biren ŋa, an panka pallemun xa sirondin ti maniya, ti xirinde ke sababun ŋa, ken pa kene وتواصوا بالحق. Xirinde ke noxon da, an ke ŋa jarabini, kun ŋa jarabini, a ga hatajini mani sabare, وتواصوا بالصبر. إذن إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, keni na ɲimme sirondi. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, keni nan ka pallemun sirondi. Idan an bane ranta sirono, mandaga ke ɲa moxo. قال الشافعي، Shafi'i ti. Sahih. Shafi'i ma'ruf, a gelli madhabi ngumu ku naxati dubana be. A sare hijra ŋa 150 nan fati hijra ŋa 204. O danga qissa ŋa dingira gabe. رحمه الله تعالى، Alla ga na hilna kallanke gani. Shafi'i ti, لو ما أنزل الله. Alla gam pagani a gama yanqanden ɲa حجة hujaya على خلقه i taga honun kamma إلا هذه السورة ma ga nta ke sora لكفتهم ke sora ɲi wasana. Shafi'i ti hare Alla gam paga da huja tana yanqandi i taga honun kamma ma ga nta Suratul Asr bane a ɲi wasana. Walakin yalo, Shafi digamen manan niya, nanti koyi, wal asr bane ga yo hajun taxa Qur'ana kutten kamma. O hajun taxa Qur'ana kutten maxa. Digamen manan peti ken. Harfi bane su ga Qur'ana di o hatajini kattay. Harfi bane, kalma hede harfe. Harfi bane su ga Qur'ana di o hatajini kattay. Sahih? Yala Shafi digamen mana horatini ya ha jakkan taxandi moxon na minna, xeyen taxandi moxon na minna, hijun taxandi moxon na minna. Keni mani ga digan dambe Shafi me maxa. O na ti Shafi digamen mana ni kannan xaxay. A ga ɲi Alla ga ma huja yanqandi i taga honun kamma. في الحث, me ɲa, ɲamarinden do cuinden di. على التمسك, tigitiyen kamma, بدين, ti dinan ŋa. Ke sora, a ga ra ke sora bane a yanqandi, a wasene. Hari Alla gam paga da hotana yanqandi nan to na ke dina tigiti. Hara gam paga da hotana yanqandi nan to o na dina ke yaxen mundo. Hara gam paga da hotana yanqandi nan to na Allan kuten toxonon ŋa. Dina ke tigitinden xibaren da ga ra ke sora bane a yanqandi a ɲi wasene. Surtout a ma ke bane yanqandi, a da mani yanqandi, a da Qur'ana yanqandi, ke be timmanten ga ni. Na sabu ɲa, في الحث على التمسك بالدين بالعلم وبالعمل به وبالدعوة إليه وبالصبر على الأذى فيه. Safi digamen mana nukuna gatiyani. Hari Alla gam paga da sora tana yanqandi, na ken cora ɲa hujaya. Huja be ga koyini soron nan xawa Alla dina ke tigitini. I na tuwaxun muri, i na golli, i na xirinde ɲa katta, i na ncabari xirinde ke do Tuwaxu ke murunden da gollen noxondi, maganta ke sora bane a ɲi wasana. A ta ɲi wasana nxa ma ti manni kutte ke gari, a ma tona kutten xa toxono ŋa. Ŋa ji ke hame kitadi. Ken biren ŋa o wa ŋa layre, ku hinu naxati be ga koni yere, wajibi ɲani be su kamma an na yaxen mura. Amma ku xallen niya, na terin katanni a ɲeme a yaxen ta munduna. An ga taxunu kandino ŋa. Wallahi, nke kuna ti Allah, wallahi al-azim. O ga ɲoganda ke hami ti xen panga, an ta taxunu kandino, lenjurun tanga, daruran tanga, hon tanga, na xarlanun toxono ŋa, an tan calle ɲa moxontu, an tan calle ɲa moxontu, an ta hoho tan dinan xibaren di, ti tan ke maxanta ɲana. Wallahi al-azim. Ke kitabe dangere, o ga ɲoganda hami, misidu ɲi hakka, xarlanu ɲi hakka, o go dina ɲaxe muru. Na sabu ɲa, an ken nan payindi kamen noxondi, Allah watini tan naxaten ti dinantu. Maka heti. Taban, hinna ke o Afrique islaminu, kamen noxondi tan naxaten ti dinantu. Gella gama hunŋayi xoni. Amma a so taxini kadi ti tanti maxa. Kiti ma yaxo ndandana. An na telen pay ma dere nga buga ɲaxo ŋa. Manga memendi. Ti tanti maxa an ga taxundo ŋa. Ikhwani, yere ama hami. Sahih. Ndan ke kunande be hakene ke sere su gana daga taxu nan daga sanga ɲini tongu ɲani. Wallahi ay gonu ngan turndi no ya ɲimmetina. Xarlenŋu benu ga wurera ke. O ga tunu benu do wurera nkoy ga xarna sado huturo nga kinye. Kunga ku benu xarna nga soro gonu wallahi wantirni ni kitu yugoya. An ɲimme gana to an tina yala ku xan xaranta ke kama ŋa wa. An ga ɲina kama sinki xore ŋay. Ken no dina ɲugoy. Ken pe to ko bure. Almami kutuba xarangana tafsir ndana ho hondana. An gana ti daga, an gana i kitabe ke toxon ko ni dangana adabul mashi ke. Anan tirna ti ken ni kan nan xaxaya. Kite yogo a wa n tirna, an gana tirna Laxdarin ta maxa, na ta i maxa, ken ti maxa, an ga ɲini maktaba ŋa maxa, a dangi ke su ko humanten ŋa, war na sabu ɲa nta xarna. Xan singa maxa da ko ba da warana da hoste dabari, xa to ki xaranŋe ɲe. Idan an gana ɲa, an gana ketu, nanti haqiqa ni ke ay. Wallahi ko ta su ga da an ga tuwaxu mura ŋa, an ga lejimin. Ko ta su ga di tuwaxun dingira an na no ŋa. Tuwanon ti huwano ŋa sere lanta haka ŋun cusu ka humanten ni ken ni kan nan xaxay tuwaxu muri an ga n pakirundi an lanta hakay. Allahu akbar. Ken ɲa ni ke kitabe be hay kene ke ya. Samar Cheikh Ibn Baz rahimahullah ti kam moxo, a ti, هذه رسالة مهمة في العقيدة. Ke kitabe hay kene ke Thalathatul Usul, a ti letarani ke, ke be hamminten ŋa ni aqida ndi sirra ganta karni baka maxa. Ay Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh Ibn Baz no xaram wa ke rahimahullah. A ken da letara ɲa saha katta misidu ŋalmaminu ŋa a hagatin ŋa, ken da ɲa ya ɲi mufti ŋa no ŋa. Nanti miside so almamin ga di kota su ga di hagati bikinne xerexere, an na Thalathatul Usul xaranŋu nda misidi dunkon ŋa. Allahu akbar. An da ɲeme a ga n caga, an da ɲeme a ga n cagay. Allahu akbar. Ke kitabe be waxa gara na goni. Ay nda tuwana ɲugo ŋari. A ken ti an nan xawa hara an koren noxon da an ɲa kunda an lemmu. Kota su ga da an da hay miltunu tamme a ga na ɲa ke kitabe xaranŋe ŋa, a ga nda ɲeme a ga na sagay. A ga nda ɲeme a ga na saga, a ga na tirindundun xa ga kini me ya. A ga na me tirindu ke kitabe kitun ŋa. Amma o ku wati bane a hoya konnen tali, o gana koni soronga tino o da dunya di konten ka haqiqa ɲani. Kebe garo ku haqirendi kitabe ɲagana gallu gangana ke ŋutu ke ŋa ko inanta huwatu. Daga kitabi dinka ɲaxobo. Fathul Bari, walla kenga he Musnadul Imam Ahmad a ɲan pekkendi. Ken ɲa nan dengene kane. Ikhwani, ken tan dengene kane, amma kiɲe ke tuwaxunŋa. An ga na ŋuɲa gan pekkendi, anta ho tunadi. Maka hiti, ken ɲa ni Saudiya tuwana go ɲinonŋa. An ga na kitabe su, an ga na kite surta tina tin daga Rawdul Murabba ke hay. Zadul Mustaqni hoy ke. Hasha ke. A tini daga ken ɲa hay. Na sabu ɲa maniya, a ti ke na ken kitabe a kiten pahamini dinanta kuttunŋa. Kite fanda gara a tin daga no ɲa hay. Nke me da tuwanu ɲogonu ŋa do ku maxa. Fite fanna gari daga na risala ɲa hay, risala nti kam moxo, an ga na ti ka na ti i na ke a hamini moxo siri. Amma an ga yigo ŋa larante yi harfe ke me ay. A ra nta sahande, a nta hotu, an ga na kitabe go ma, an ga na tirindi a ra nta hara toxo ŋa. Nda ŋari debe go, i nta debe ke toxon konni, tuwana ɲugani. A taxu no ŋa, ku be ga na ri kitabe ga ngi a na ra, a na ta an kitabe ke toxo. An ga na ti n kitaben toxon ni ke, a na tewa an kitabe ke a toxo ke wureni mani. Man kangen na giri. Ma xaranŋundano be ga no a kama nga kiɲe ku ɲimme. An ga na xaranŋundini miside ke di. A na taxu. A ga na duguta xaranŋunde ŋa, a na ti xaranŋundana ke dangani ke kitabe be. Ɲa xaranŋalle ɲani min xibar te de ɲimme an dangani. Na miside noxondi. Awa, an ga ɲi ke kitabe xaranŋundini, a ma kota bana ɲa da a dallay honne. A ɲa sabu ho ga kitabe xarana, an da toxo mundu, na toxo ke manantu. Ma ke a heti. An ga kitabe xaranŋundini, a toxo ni mana, an ga na ti ka, a na ti awre ni kan nan xaxay. Piti pite na giri, a na ta an ke nta wube me toxontu. An ta kitabe be toxon ŋure to, an ke ŋa ken noxon tu, an ga ken xaranŋundi sere wa. Nda ken ŋari ti ɲaxe. Sahih. Nga hamana kama ma fati me ku be ga ra golle ke dabari. Idan o ku xortina nan daga kane. Masala o gona ngana salasatul usul o na gara ay o ku salasatul usul o n daga kane a kane. An ga ɲi na amma ke me hami hana. Idan kan ɲaxare xana ke hamini. An ga nta tinto nan kine, nan koro na me ŋutu nan tintan kine, nan ti ga ti lesnu naxati be, o ga na ti lesnu ku naxati. Ama nan petini jaate de tuwaxu golle xirinde sabare kundu hede. O mbugu me seda. Ken ga hora ti ni di wutu. I ma xoto janka kundu hede. Tuwaxu ngindi na ɲaana ti tuwaxu be na ke muru, an ga murunu ma kalle. Na golli ken ŋa an ga ŋuɲana ken kan kamma. An ta ken nan kamma. Na xirinde ɲa kattay. Ken palle nan cabari tora be ga an kitta noxondi. Xa ma nan peti ni jatan doro men ndi tu kundu hede. Ken ga wa gille ro wa daga ni jate. An ke ŋa masala nu kuna xati tuwa. La, masala nu kuna xati, masala bane ke kitabe so hakene ken ɲa kamma al ilm. Salasatul usul ha masala bana kamma. Na sabu ɲa ŋa gonun toy kumpa hamini kundu an ga na ti masala na xati daga na jati doro muɲe. Ti dutu. Idan an ga ne xaranŋundi nan ka fumen ŋa ikhwani. An taxu sante xaranŋundi ne ko kitabe ke mu ba an ŋi xaranŋundi na raga hamini moxon be. Lesli hana ni tuwaxunɲe. Tuwaxun ni kan nan xaxa an na Allah da ɲanxini kan moxo ga. An na salji ɲaana kan moxo ga ga. Tawhidi ni kan nan xaxa, kan nun xana no i ga seren bugandini silamaxun noxondi. Idan kuwani honne, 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 saljin cunnanunu ka farlanu ka dankeni, ka dankeni ke. Sallen cunnanunu ka dankeni, ka dankeni ke, daga na ke a hekene tuwaxu ke. Xa ke ŋa an ga na daga xati tuwaxu, xati tuwaxu kundu hede. Ŋa jike hami bangante kitadi. Ken biren ŋa a harni a tartib mera batunden ŋa. Sahih. Mera batunden ŋa mani naxa kubenu ga koni. Warni sasa ikhwani, hinu naxati a ho maxa. Ho hana tuwaxu. Hillandi na tuwaxu ke golli. Sikkandi na xirinde ɲa kati tuwaxu ke, a wa ɲaana ti xirinde, a ɲaana ti golle ŋa, a ɲaana ti digame ŋa fil ghalib. Xirinde nan gaba ti digame ɲa dinanta golle ŋa. Amma Allah soron xilli ti golle ɲimme, i ganta kebe dabarni, an na ɲi jondi. Walla i ga hibe ɲaana bidiya ga nan ken na toxono ŋa, i na tu nanti ke hitayi woy. Walakin fil ghalib xirinde ɲaana ti mani digame. A do nan cabara kamma. Sasa ho a no ŋa, ho gabe a no ŋa, kunna gollen pana ɲaana ken pal na toxo tuwaxu ɲimmenta no ŋa. Walli na gollen pana ɲa a le na ri tuwaxu muru. Misali da an ga ho gabe ŋa la saliji ŋuttu, an ta saliji ke me ɲa moxontu. An ga ho gabe ŋa la salle ŋa girnan kenne, an ta salle ke me ɲa moxontu. Ikhwani, an na tuwaxun pana murunu ken pallan na ri digamen do gollen ŋa. Tartibu ɲaana kundo. Ho hangana ɲaana ya ken mundo. Amma ŋara gonu ŋa no ŋa 30 sine, 20 sine, wa salle ni ta salle ɲa moxontu. Salle ke ya ken ɲa muru, hana ŋana ya ken muru. Nxa wonta tini sallen toxono ŋa manga nda ya ken tude. An ga salli na an ga ni halan kamma, ma ke ayeti. An ga tu al hala be di. Nxa ŋa xarna honne honne manga ndugutay. Mana manga nda farla xerexeren to kuta noxondi. Digame mana ni gari. Amma ŋa ŋuɲa na ŋa girina ken nan ta yaxe te, an ken da gollen pana ɲa tuwaxun kane. Tuwaxun ɲana gollen do digamen kane. Sahih. A ti وقال البخاري, Bukhari ti, Bukhari ma'ruf, a tuwinte na kitabe ɲa ni kitabun po sahanten ŋa Qur'anan palle. A sare hijira ŋa 114, a fati hijira ŋa 556 ya. Sahih. Idan 62 me ra ken bira. Rahimahullahu ta'ala, Alla ga na hinna kallanke gani. A ti i kitaben noxondi, باب العلم, tuwaxun babun ŋa, babu yugana da babu ke jonŋa ti kanna, an ga na dangi Kitabul Iman, an ga ri ni Sahih al-Bukhari, an na dangi Kitabul Iman, an ga ri ni Kitabul Ilm, Kitabul Ilm ndi babu yugana da jonŋa kunda ti, باب العلم, tuwaxun babun ŋa, قبل القول, sehen kane, والعمل, a do golle. والدليل, dalilen ŋa قوله تعالى, ken na Alla digan xanne ɲa kallanke gani. فاعلم, a tu Muhammad عليه الصلاة والسلام, أنه, nanti hincanen ŋa, ay gon nanti Alla, nanti hincanen ŋa, لا إله, tonŋu bat kamanen nta, إلا الله, ma ga nta Alla. واستغفر, an na xafar gesimunde ɲa, لذنبك, an junubun da, Surat Muhammad. Idan, Bukhari di kitaben jonŋa ti kunda, Bukhari ti, فبدأ, Allah subhanahu wa ta'ala a jonŋe, بالعلم, ti tuwaxun ŋa, قبل القول, sehen kane, والعمل, a do gollen kane. Idan, tartibu ndi ho hanan ni kannan xaxay, salaf salihina nun digamen ŋa, i kunɲi jonŋene tuwaxu, ken palle i na ri digamen do gollen ŋa. Bukhari ti kan moxo باب العلم, tuwaxun babu. A jonŋe kannan xaxay tuwaxu. Ken palle a ti قبل القول, digamen kane, والعمل, a do gollen kane. Ken da koy kunɲi se, jonŋene kannan xaxay tuwaxu, ken palle i na ri digamen do gollen ŋa. Salaf salihina ɲa ɲana ke moxo di. Allah subhanahu wa ta'ala ga Qur'ana da jonŋe ti kannan xaxaya, a jonŋe tuwaxun ɲa ken palle a ri digamen do gollen ŋa. فاعلم, a tu, أنه لا إله إلا الله, idan Alla jonŋe kannan xaxa العلم, tuwaxu. Ken palle a ti واستغفر لذنبك. واستغفر لذنبك, ken kannan xaxa القول والعمل. Digame a do golle. إذن فاعلم أنه لا إله إلا الله, ken tuwaxun ɲa. واستغفر لذنبك, ken digamen do gollen ŋa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ga jonŋe kannan xaxa, jonŋe tuwaxun ɲa, ken palle a ri mani ko, a ri digamen do gollen koni. Sahih. Idan an ken xaxa tuwaxu mure jonŋe ken ɲa, ken palle kutten na tane. Walakin a dan ke digam moxo be hay kene ke ya. للتنبيه، مجدد، an ke ŋa hamini، باب العلم قبل القول والعمل، والدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك، فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. إخواني، Bukhari mari ti kun. Sahih. للتنبيه. Yani, amanan betu hom maxar daga ti, sere so ga na kitaben xaranŋundi moga ti howa ken ŋa, o ma ko de, o ma ti howa yi de, ma cahe ti, ha? Na sabun ɲa an ga na digamen cagandini, an ga sagandini harfiyan, a kaman ga da koni ɲa moxo be de harfe te harfe, a wa gemmanda an na sagandi ma'nawiyan manan xaxa di. Bukhari ga da ko moxon be, a ti ya, باب العلم قبل القول والعمل، لقول الله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله، فبدأ بالعلم. Sahih, Bukhari ken pe ke, a ken palle a ti والعلماء, a daga do kutten ŋa. Idan o a ɲinere, a ken ŋa ti والدليل قوله تعالى, Bukhari ma koni kundu, Bukhari ti ya, لقول الله تعالى. Ken palle a ga ti واستغفر لذنبك, Bukhari ma ken kona di. Sahih. Ken palle a ga ti قبل القول والعمل, Bukhari ken pe فبدأ بالعلم. A ken pe ke. Idan للتنبيه, sahih. Kudo an ga na mundu nan na, masala an ke la xarle malla tan an ga daga na Sahih al-Bukhari ay. An ga na daga, an ga na hatan panca, an na ti makiɲe babu ke, an na mundu na mundu. A na ga an kiɲa ye ni ken ŋa. Sahih, a hille ti mani yere mana ŋa. Walakin ke ti nanti lenjurani ke walla ken ŋa he futundani ke a ga kitabe ke noxondi la. Nke an da ko nan ken dangani li tambe. Sahih, a goy xar moxo ɲugo ga da a konin xa ga dangani moxon be. Idan ŋa jiki hame kitade. Sahih. Joŋene tuwaxun pana ken palle, o na ri digamen do gollen ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala joŋe tuwaxun ɲa, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ken palle a ri gollen ŋa, wastaghfir li dhanbik. Sahih? Idan, do ken cabu dangani, Ibn Qayyim ti, al-ilmu imamul amal wa qa'idul lah. Tuwaxu a ya ni gollen ŋa limamin ŋa. Gollen ni hinkinti ay tuwaxu ɲa na gesundanan xayi. Almamin na kane mana halle. Hinkinten di gesundana ko na kane. Idan amana patina gollen ɲankandi de. Mana tuwaxu ɲa na kane ho wanda jonga an na tuwaxu ke hana mundu. Amma ngari har ku benu ga da du wara wajunde ŋa lenki i ga xirindini. I ga kebe bonondini a yan pasu ngaba i ga kebe sirondini. Na sabu ɲa tuwaxu ntano an ken tanga soron xilli. An ni xilli katamani. An ken canki, an ɲa na sabu i na kame sankindi dan batte. Nda gilo nde ɲaxa kamma siri siri. O ŋa seti ke ya. Sallallahu ta'ala wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.